Banti bang eu bak binéh uteuen. Sarang kumiet boh drien bang eu bak binéh rimba. Laén peue tapeugah, meutuwah nyang laén meupeue nyang jeuet takheun. Meunurot jameun bang eu, meunurot kada, kana tieb tuboh. Oh, cut bang beuh kana tieb badan. Na tieb aneuk agam, ha eu tayang kamoe rupa. Jadi sambil-sambil kumiet boh drien, kadang teuk tapiléh boh keumiri. Tapiléh boh keumiri, rhot boh drien, tacok boh drien. Jadi, nyang keu nyan, nyang laén teungoh musém drien nyoe hana keugiatan laén kan. Nyang keu nyan mantong ilée. Jadi meunyoe hana musém drien teuk tajak u lampôh. Na watèe nyan na cit lampôh tanyoe bacut teuk kan. Jadi, ha, tapeue-peue lampôh keu nyan. Meunyoe na teuk lam ruweueng nyan ureueng jak tueng peugah hikayat bak rumoh khanuri, tajak peugah hikayat bak rumoh khanuri. Meunyoe na ma undangan di Banda Aceh, teuk na acara Banda Aceh, meunyoe na ngon-ngon nyang telepon kan, tapeurangkat Banda Aceh. Laén peue jeuet tapeulaku teuma kan. Assalamualaikum. Ha, Teungku, warahmatullah. Jaroe 12, ha, amphon ateueh jeumala. Lôn saleuem, ha, Teungku bak ureueng po gampông. Tanda nibak lôn, ha, amphon tanda mulia. Lôn saleuem, ha, Teungku bak ureueng po nanggroe. Tanda nibak lôn nyoe, ha, amphon cukôp that mulia. Kadang lé pat na salah, eunteuk lôn bak ulôn keumarang. Peumeu'ah reujang malém lôn gohlom biasa. Malém lôn mantong aneuk miet cutek, ulèe bèk lupèk, tuboh bèk bada. Kon malém dah, maklum. Maklum. Ha. Maklum keu di lôn mantong lah aneuk miet cutek. Ha. Ulèe bèk lupèk, ha, amphon tuboh meunan bèk bada. Ha. Ulèe bèk lupèk, tuboh bèk bada. Tanyoe harôh meureundah tanyoe nyoe. Hanjeuet tapeugah tanyoe paleng hebat, ulôn paleng jago. Hanjeuet. Nyan teukabô nan jih. Dikheun lam hikayat. Ha. Salah teumeu'ah aneuk raya teukabô di sinan nyang le ureueng binasa. Jadi tanyoe sagai-sagai hanjeuet na seupeuet teukabô, ho nyang tajak mantong tanyoe harôh tameureundah. Walaupun tanyoe ka hebat, tapi nyoe peugah, "Oh, hebat that kah macam nyoe." Pane na hebat lôn. Nyang hebat Allah Taala. Teuteuet, teuteuet padang, tayang angoh-angoh ranggiléh. Haba lôn peue, lôn peue habéh, mak teh, oh noe meula meumada. Leuntôt padang, leuntôt apa? Leuntôt padang, leuntôt, leuntôt padang, tayang angoh-angoh ranggiléh. Lôn tot padang, oh sayang, angoh-angoh ranggiléh. Haba babeh, oh maté, ék noe meumada. Nyang peunteng that beukarya jih. Ha, lagèe nyoe lagèe tatuléh kan. Nyoe takeuneuk tuléh jinoe saboh syair teuntang jinoe. Teuntang masalah barô. Nyoe kon nyang meunoe kan. Jadi maka jih, tanyoe peungarang nyoe beu le wawasan, beu le seujarah, beu le meubaca. Jadi segala sesuatu hal kejadian nanggroe beujeuet takarang. Ha, nyoe tapeugöt syair, rencana neuk peugöt syair jameun now, jameun jinoe, pakriban peukateun ureueng, pakriban peukateun nanggroe, leubeh-leubeh lom nanggroe lam politik, ya. Deungon bismillah, Allah tapujoe, nyang po alam nyoe bandum sineuna. Bacut lôn peusan keu aduen adoe nyang na di nanggroe generasi muda, bandum syedara sideh ngon sinoe, leubeh-leubeh aneuk kamoe nyang muda-muda. Cintai seuni tradisi, wahé adoe, hikayat tanyoe peureulèe tabina. Meunyoe takira masa-masa awai teuntang hikayat lagèe musik-musik jameun jinoe. Jadi, hikayat nyoe seuni tradisi nyang bernuansa sastra, seuni tutur nyoe memang hana asing, ka jeuet keu bahagian daripada kehidupan masyarakat. Tiep-tiep na acara, baik pun acara walimah, pesta meukawen, nyoe na peunampilan. Walaupun hikayat nyan meubagoe hikayat. Na hikayat dang deuria, na ngon hikayat spontan, na ngon hikayat geubaca. Itu hikayat-hikayat Nabi geubaca lé tokoh-tokoh hikayat. Budaya nanggroe, kareuna disinoe identitas bangsa, adat istiadat nyang gèt that sinoe, beudôh tapakoe lé tanyoe dumna, ho mantong tajak, hai nyak ulôn nyoe, ingat adat droe bandum syedara, kareuna Aceh han. Masyarakat Aceh, ketika mereka menulis satu hikayat, menulis satu karya sastra, itu tidak hanya terfokus kepada sastra yang memang hikayatologinya, akan tapi hikayat itu kemudian dimasukkan nilai-nilai keislaman. Dan kita melihat sejauh naskah yang sudah saya kumpulkan, dari 32 hikayat yang sudah ada pada kita, itu dalam berbagai hal hikayat itu dihasilkan. Ada hikayat yang berbicara tentang tauhid, misalnya hikayat Akhbarun Karim, itu kita temukan. Kemudian ada hikayat yang berbicara tentang sejarah, ada hikayat Malem Dagang, ada hikayat Malem Diwa, kemudian ada hikayat Tanbih 17, yang juga isinya adalah tasawuf dan memang ajaran-ajaran keislaman. Jadi, kalau kita melihat hikayat-hikayat yang dihasilkan oleh masyarakat Aceh di masa lalu, itu memang lebih dekat kepada keagamaan. Konteks keagamaan itu dimasukkan dan itu juga salah satu metode dakwah yang dilakukan oleh masyarakat Aceh dalam menyebarkan Islam. Mungkin dalam bok kaca ini, ini ada beberapa naskah dan di sini ada dua naskah, dua lembaran naskah. Yang satu berbahasa Aceh dan satu berbahasa Melayu. Dan yang berbahasa Melayu ini salah satu syair yang pernah dikarang oleh seorang intelektual dan sastrawan pujangga Melayu, yaitu Hamzah Fansuri. Menurut saya memang sangat penting untuk generasi muda khususnya. Ya, kalau kita lihat memang generasi tua sekarang pun itu juga sedikit yang masih bisa membaca hikayat dalam bahasa huruf Arab, bahasa Aceh, itu sedikit. Nah, begitupun dengan generasi muda yang hari ini. Itu sangat penting untuk dipelajari. Kenapa? Karena kita melihat bahwa terlalu banyak naskah-naskah hikayat, hikayat yang lama itu belum diterjemahkan dalam Latin. Kalau sekarang mungkin itu dimudahkan dengan perkembangan teknologi dan hikayat itu dapat kita karang dengan Latinnya. Akan tapi ada hikayat-hikayat yang memang kita temukan dari abad 17 sampai dengan abad 20, itu banyak sekali masih hikayat-hikayat yang memang masih dalam huruf Arab Jawi, Arab Acehnya itu, itu yang perlu diterjemahkan. Dan kita ingin generasi muda hari ini belajar untuk itu. Belajar mengembangkan apa yang sudah dihasilkan. Jadi kita kemudian bisa melihat, dari hal itu kita bisa melihat bahwa bagaimana perkembangan sastra di abad 17, 18, 19. La ilaha illallah. Aneuk alon beumeutuwah. Ngon gurée lôn saboh gurée. Lôn gurée lôn Bang Zulkifli, ya. Na penerus, ya? Penerus. Hai, penerus dari Hadasan. Oh, na. Awak droe na. Kon, lôn hana mewakili kabupaten. Jadi, mungkin meunyoe ureuëng laén kan, mungkin bernasib baik kan bisa hadir mewakili kabupaten kan. Tapi tanyoe tampil pribadi. Pribadi. Generasi terakhir jih ya, masalah hikayat Dang Deuria nyan. Alhamdulillah, ngon keundak Po teu Allah bak tanyoe geupeucayai lé Po teu Allah. Geutitip bak tanyoe. Walaupun rekan-rekan kadang na nyang hana mendukung, ataupun kadang pemerintah tanyoe hana jipeureumeun. Tapi bagi lôn nyan kon saboh halangan. Lôn selaku seniman tetap berusaha berkarya kan sebaik mungkin. Jadi, hikayat nyan penuh sejarah jih kan cukup panjang. Karena di Aceh nyan kan seni tertua di Aceh nyan na limong boh peukara jih. Hikayat, rapai, seudati, saman, nazam. Nyan seni tertua bak nek moyang bangsa nyan. Dan apabila seni tertua nyan gadôh atawa karam, maka bék peugah lé nan bangsa Aceh Sumatra, peugah ju bangsa-bangsa laén tadi. Malum lôn tuan, hai sayang, gohlom mah gohlom biasa. Malum keu di lôn, hai Teungku, mantong lah aneuk miet cutek. Ulée beu leupah bak tuboh labée badan. Meupake di ungkong ma, meukab lé sabe keudroe. Ungkong di meunoe ma, luar biasa di meunoe ungkong ma, di meukab na meudarah-darah. Peue keu tapeugah ma, ungkong di meunoe sabe keudroe luar biasa. Sayang, angoh-angoh rang gilé. Gohlom na murid nyang selain nyang bisa sebagai andalan tanyoe nyang siap tampil lah. Hana. Cuman meunyoe untuk tapeurunoe bacut-bacut, ureuëng jak meurunoe bak tanyoe na lagée contoh. Tapeugah ju dak di Banda Aceh pun na kan. Na sidroe dua nyang jak meurunoe seupintas. Bukon khusus dia beuguru. Nah, tapi cuma meurunoe, mangat tapeugah semacam iseng-iseng lah. Kon serius dalam berguru. Ya, tanyoe walaupun ji iseng-iseng tetap tabi ileumé hikayat nyoe. Ya, menurut nyan. Ha, menurut keseriusan jih dalam meurunoe nyan. Ketika jih meurunoe hanya sepintas, hana serius dalam perguruan nyoe. Jadi, enteuk óh hana lé tanyoe, iji pun hana sempurna. Leubeh banyak jih, leubeh le jih meutirée ketimbang meugurée lôn kalon. Itu kan payah tapeugét. Nyoe ilée di tapeugét peudeueng ngon péh bantai. Tapeugét peudeueng dari peuleupeue u. Tu meunyoe tapeugét ngon peudeueng asli. Ha, bèk taton ayah, taton ayah. Nah. Nyoe tapeugét peudeueng asli, enteuk óh ikalon lé aneuk miet. Takot tanyoe itiru lé aneuk miet. Itiru lé aneuk miet kan dimat peudeueng kan bahaya. Teuka luka aneuk miet kan. Tapi meunyoe tapeugét ngon peuleupeue u, watée itiru lé aneuk miet peudeueng peuleupeue u, hana peue-peue. Jadi dak dimeu'en dari beungoh pok seupôt pun hana luka aneuk miet kan. Perang melawan penjajah, para penghikayat bangsa Aceh watée nyan digunakan peudeueng asli karena diberhikayat sambil muprang. Jadi meunyoe peudeueng peuleupeue u taba lam prang, kon ka maté konyol. Maka bak masa nyan bangsa geutanyoe geuberhikayat sambil muprang, geupakée peudeueng asli. Nah, geubacalah syair-syair untuk peuék seumangat prang untuk meulawan kaum penjajah. Nyoe cheh apa jurong? Nyoe cheh jameun. Ah, inoe mantong, cheh likot. Inoe jeuet mantong dua krak. Inoe jeuet mantong. Oh, cikoi kaya dua krak. Bah, tapi lagée buah ka ada jeuet-jeuet. Hampah lé. Hampah lé. Hampah lé. Tu hampah lé. Hampah lé ka paro. Oh. Ha, jeuet-jeuet mantong hampah lé. Gawang tinggai tiblah. Tapi mantong teuingat, mantong teuingat lah dua. Pane dua. Ngatai lu balée no nyan ayu. Nyoe keu mau mantong di awai nyoe. Kecek ah, awai. Ayo, ni. Karena meunyoe tanpa mencintai, nyoe hana mungkin talestari. Jadi meunyoe na haba dari lôn, nyang ka jeuet keu saboh ikon bahasa nyoe, beutôi, ata droe beutagalak, ho tajak tapeulara. Nyan nyang penting. Jadi, ituri geutanyoe Aceh bak budaya. Karena meunyoe tanyoe ureuëng Aceh, tapakek bajée kon Aceh, tameututoe kon basa Aceh, dan kehidupan dalam masyarakat bukan lagi seni Aceh, nyoe hana lé hilang identitas seorang Aceh. Meudak pun teukeudi lôn maté, singoh ba, teukeudi maté, oh bang, lôn woe meulak nibak Po teu Allah. Seni hikayat meutuwah bang, ka lheueh tapeutamong lam aré ko donya. Beutat pih gohlom na bang, nyang lanjut atau nyang lam bang, atau meunan geunantoh. Nyan kupulang bak Po bang, kupulang meulak bak Rabbana. Teukeudi maté singoh teungku lôn woe meulak bak Po teu Allah. Lôn lakée meu'ah bang, sampoe uroe nyoe generasi meulak gohlom na. Meudak keuneuk buka teumpat lam